Allah ya Allah ya Allah.
Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah. Allah, ya Allah, ya Allah.
Oh,
Allah, ya Allah, ya Allah.
Oh,
Allah, ya Allah, ya
Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Allah ya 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 Allah
Allah ya Allah ya Allah ya Allah.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah.
Allah.